Nu'udar aman, ha'u komprende katak fó susu la'ós de'it responsabilidade inan nian. Maibé, ida-ne'e hanesan responsabilidade hamutuk husi inan no aman. Iha responsabilidade ida-ne'e presiza apoiu, respeitu no komprensaun husi ema hotu, liuliu husi ita aman sira. Selebrasaun ba tinan ida-ne'e fó hanoin mai ita kona-ba importánsia atu kria ambiente ida ne'ebé permite inan sira atu bele fó susu ba ita-nia oan, tantu iha uma, iha servisu fatin, no iha ita-nia komunidade. Iha família barak, liuliu inan-aman sira ne'ebé servisu, ida-ne'e bele sai dezafiu, maibé ho apoiu ne'ebé loos, ida-ne'e posivel atu realiza. Ha'u orgullu hamriik iha ha'u-nia parseiru nia sorin, la'ós de'it emosionalmente, maibé pratikamente hodi fahe responsabilidade uma laran nian, tau matan ba ami-nia bebé, no asegura katak nia iha tempu no espasu atu fó susu sein presaun. Fó susu-been inan fó ba ita-nia oan sira inísiu di'ak iha moris. No ida-ne'e mak ita-nia papél nu'udar aman sira atu ajuda inan sira bele fó susu-been inan ba ita-nia oan. Hamutuk mai ita kria ambiente iha Timor-Leste, iha ne'ebé inan-aman hotu-hotu, liuliu inan sira ne'ebé servisu, sente apoiu atu fó ba sira-nia oan nutrisaun, protesaun no domin ne'ebé sira presiza. Solok Semana Mundiál Susu-Been Inan nian 2025.